Awu, kusile zindodo ezikulu, kusile amathambo esibhoko, kusiya amathambo endiya. Kubukani indoda enkulu madoda, kusile NONGQAWUSE, liyaphuma liyatshona ilanga. Ilali le ndoda iyasebenza madoda. Ilali le ndoda iyasebenza, bathi nguNONGQAWUSE. Vuka ndoda endala. Vuka diliza intaba, vuka. Maphehlupehlu. Vuka phehluzelisa. Vuka Fondini ndiyakucela. Kodwa lezilwane. Sizothanda izigwili kodwa ingenamali. Hashtag abantu mabaphile Dr. LELO. Hashtag abantu mabaphile Dr. LELO. Awu madoda.